Akhirné pucuk dijitak ulang. Yén né maan nyisiang gumi, paragapan padidi raja lagi. Nanging Juraga. Nggih, ya. Tapi dadi ya béda cinan. Wah, mana dirah raja? Jak ngelima sang ngelima. Menawi ento kaku, dateng mengkéné. Apa ya dia tekan nih? Iya. Aduh, ampun, ampun, aduh, aduh. Aduh, ampun. Apa yang mirip nih, Beli? Oh. Wis. Itu Paulo. Eh, kita Paulo, kita. Apa yang lu kata di kekapuran? Apa toleh cai né? Daya teki, baru kecana, isya, yo, walu, dan ketiak. Nah, sing ada deh. Yo, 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 suara, si ayu, ayu, ayu. Ayu, apa, kuat? Ikan. Iya, karo. Apa aku masuk ke mana? Apa gede urusan saya ini? Aduh, Tuhan, tidak. Sing semua mati, saya ini. Andian baratnyan kita matemahan Paksi Raja. Eh, sakti mula saja cai. Menadi anak Paksi Raja. Eh, kita wani nangkang baya nyegap ring pati ulun. Ah, yang nyerang saja mula angkit cai né. Ngedut ada madan pemargin gelak wakil né. Mangke wakanan ke saya mati. Ah, jani kéngkén dikena cai né. Manawi ento sampun pepek maring suba. Mirip suba kuat. Babang cai né. Ing ulun tan mawedi pancangatan ing sira. Ah, terus begitu? Menawi ento, ana kunang satru sewu Prabawata. Ing ulun tan mundur setapak. Apane nguyuda kelawan mereka? Wake sing nyekel mekiring, mungkin dia kesaktian cai né begitu. Hancur. Oh, sesuun yang sangat. Wah, kulo begitu. Mana pada yang dia tu? Aku juga. Alon-alon, Gusti, alon-alon, alon-alon. Kita Paksi Raja yukti kita prawira. Mula saja sakti, hai. Mangke tanang laranda. Oh. Pejah. Di jalan. Dan buruan pejah kita kayak mati. Rasa bobokan mati kayak mati. Sini. Ya, kawan. Wah, sampun kasor, matemahaken ayam koko. Palastra sisian sira Walanda. Nggih. Wah, tanpa yang nih. Mangkilah, atangkil lawan sira Sang Prabu. Nggih, nggih, nggih. Iya. Nuwun pangampura. Ratu Hyang Betari. Iya, serius tumiba marwan kanang sepesan. Oke. Sampun ring jam pepohonan sétra puniki, Ratu. Orang dan kepijer. Ya. Uri wus para sama mé kemé kenjangkep gaten kanang sarana. Wanyi wiang yang yang ing Betari. Mangkilah kenak. Nenakena watek sisianku sedaya lambekana sedepan. Nggih, singgih. Kang Hyang titiang naon sisian prasamang turus-turus kedah di karumun ring karunya. Nggih. Halo, aden-aden bojang makejang. Dadaban, dadaban, dong. Tangkil-tangkil ring ajeng Hyang Sedona. Mét. Bener, liwat sir semaiso. Mangke dene lho, dadaban, dadaban, lho. Durus cingak-cingakin dumun Ratu Suryana dumun iriki Ratu. Maka samian sisia sampun pada kangkil ring ajeng Ratu. Lenda lendi wak sirsa makesa wedana gandhi kuyang. Aduh, aden-aden mau japa kejang. Waduh, matur rembukun kita. Alah, matur lo, matur. Titiang Ratu Hyang Betari. Wénten suéca karya ring sikian titiang makasamian sisian Ratu durus-durus dalam titiang pawecana. Ah! Sayung-sayung ku kicep bersama. Ya, aden-aden bawa jama kejang nih sayang. Wéntakena saroten terus. Né jani melah-melah nyai madingat bek-bekan kuping nyai né lho. Wapan hana gaten kanang satru matur gama ngaran kupakna. Né jani ada tugas bang nyai jama kejang da nyai ngeleh-ngeleh. Wapan sira kupakna ya teriwus aman gaten kanang nitya karo yeng tirat-tirat. Mapan pusakane duwé diri yang sesuwune kapandung olih Empu Bahula. Mangke kita bersama konde sirangipun. Lama kana kasidan. Pengawe. Wah, kuyang-kuyanganing wanak padi usaning lemo yeng lemak tulis natan ini. Eh, jani mémé ida tulung ajak nyai makejang uwung ke jagat lemah tulis kéngkén je tepang tadi pabuyangan lemu. Ada yang apa? Aman kéngkén. Ora apa tapuan matur kita bersama. Sanggup nyai apa sing matur lo? Iya, Ratu, jawatan saya. Ontian temanu bagi riwus imun temang ring kusaturan bersama. Kapilambakan ngenah tanah panjang enak, rehaken kawisayanta. Tungilaken gati kanang ajnananta. Lungguhaken marwanta kanang jenana. Wah, enak. Dirake pepareng kita. Jadi tunggalang jenana nyai né, jalan-jalan ada iba nyai tongos lo. Iya. Iya. Pang sing mamocon, yén nyai nunas ajah-ajah ring linggih Ida Hyang Betari. Jani cinayang batin nyai né mabéla pati ring Ida Hyang Sesuunan. Jalan-jalan lo. Ngilakené. Rasa aksaran cemarwanta kanang angesari. Sulat salib siung. Ateteh-teteh lidah. Kasuang sanding nyai lo. Seleh-seleh pakaian ditambah angkuh nyai lo. Ingetake. Dos laksaran tetinempel yéto matewahaken panca aksara. Wancang sane tinempelaken yata matemahaken triaksara. Triaksara. Tinempelaken yata. Dadi apa ja nyai bisa jani segala? Wiasane. Tinempelaken ya teman-teman. Nglungguhaken. Murwanta kanang Nabi Natan. Makana juga sinungsangaken sakali Nabi yang terus marwanta kanang jenangan. Iya. Ira Sang Hyang Aji Rimrim yen. Tengklengan tandis nyai lo. Nyatur désa, nyai, nyatur désa. Mangkana juga. Yan kita harus mengelarakan pinuja lawan Sri Hyang Hyang Ing Kuasa. Wah, nemar wantun di Karang Purwadesa. Tiang, tiang, saksi durga nandana. Iya. Tiang, tiang, Betari, malam wantun di Karang Dalem, Dalem. Iya. Arep tepi-tepi ujung mawanten tanah. Mangke kawita. Saksi langit antariksa. Tengklengan batis nyai lo, tengklengan. Sang Hyang Uraci Durga Yata Pinu. Wenang kita pinuju marwanten kanang pura dalem cempek natanan. Yen arep kita ngelaraken pinuja lawan Sri Hyang Hyang Betara. Mara wonten di kanang wasi manik pradesa. Sira Hyang Hyang Sung Semi Durga yata wenang pinuja niki. Mara wonten di kanang pura dalem kadewatan wenang mawi. Iya nana mara wonten di kanang utara pradesa. Sira Hyang Hyang Pinuja marwanten kanang pura dalem punyatan wali. Yen marwanten kanang madya, esa. Yan kita ngrehtaken kawisayan wénten kanang pura Melanting. Menang kita pinuja sira Ratu Ayu Cantik Mas. Pinuja kita dening watek wong Sumedang ngoyén. Dasar. Tawang ya rasane. Para panjake, para ratu, para di belakang lemah, kita jani sebelum. Yan kita para samana marwanten ika anang catus pati. Bener. Demak sarana ne lho, dengdengan-dengdengan batis sae. Oh, kita ayu pun gerakan ini. Tansah Sang Hyang Anda Buana asuk panugraha ring kita. Sinungsungan siniwi kita tekap. Watek wong Sumedang atau watek di kanang catus pati. Mangkana juga. Yan kita akhirnya ngrehtaken kawisayan. Mula wénten ing kanang gegumuk agung. Mula wénten ing kanang madya masalah. Unang iya kita mantuan ngorahkan. Ira Sang Hyang Bhairawi. Iya ta matemakan sinungsung siniwi tekap ira watek. Wong Sumedang oye. Nah, Ini ya. Apan sampun kasuén sira urip. Nanging nadan anak kaduan. Wisman sira patih mati. Andian tabiat. Andian tabiat sirané lalu. Ana wisma maring wanantara. Béda yén rinasa. Bédané kadang wisma. Manawa trisut. Wisma sira patih mati. Patih Madra. Kenapa kita jinak sari waktu jangan lupa? Mangkélaya. Bon-bon tonton yaya kaki sini dia. Mangwélo, ikanang wismati. Ini deh semua. Manadi pakuya walak, padios-diosan lemu. Mai, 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 ya. Wah, wah, wah. Yén sing pelih bani madan naga. Sangkané kowe kang suruh malu naga. Eh, sangkané walu naga ilang ngelah gaéné. Yo, kok malah eko dayongé. Oh, aduh. Dinané mati juga. Dimulut di Muhammad, Pak, mati dalam Gusti. Eh, cek sing alih dengan rombongan jani, kal nyambungan kantut ngajak yo iwayu naga ya. Iya. Nah. Ya, iya. Amet kati kanang saya. Inggih, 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 inggih. Udah sana semua. Ya, nih. Nah. Oh, Déwa Ratu. Ini, ini, ini. Déwa Ratu pusaka Karang Mepati. Orang aku bilang itu makan ini. Wéh, iya. Lah, enak kok namanya. Ya, ayo, jadi bipraya. Apa tuh, Brahmana? Ayo, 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 Gusti. Déwa Ratu. Napak siti, napak pertiwi, sida maputra karahayuan ring panjak-panjak labuh paduka Batara. Walunata kéngkén, kéngkén mirib rasan i déwa. Mirib patung pecah. Duh, i déwa liunan muni, kadi rasa gedénan pelih i déwa tekén angkihan i déwa né. Wah, benar, marah, marah. Terserah dulu. Kita bukan kita. Apa guna lari? Amat pusaka suci. Kita tidak boleh selesai. Bagi apa lagi kita pakai? Héi, Bandung, Ibu. Dong teka-teka ngojog-ngojog ka pani, nepek langkah waké tangkalan waké sedang bilang. Sahasil sing inget kén dosa, sing inget kén pelih, ibuné paling tenaga pusaka panjenengan ibu. Inten mawon. Wah, jadi apa sarwa sakira? Aduh. Wah. Walunata Nista Ratu ya. Walunata Ratuning Nista, i déwa. Ringulun hamet pasti kanak. Waké nyemak pusaka Lipia Kara ini. Rajanana waké. Ringulun anglaraken kasti kanak. Diman itu anglaraken di kanak ora. Apa mawinan waké bani nyemak pusaka ini? Mapan di gumi ada yén madan rwa pineda, jelé nglawaning melah darma sadu, berbaning darma weci. Yén suba i déwa nglarang madan darma weci, né, Rakriana Patih nglarang madan darma sadu, tetep né madan majalan dini di gumi. Kita baca saudara. Aku satu. Nanti, mikir aku kan terus saya. Baru saya pindah, supaya mata. Wéh, Pandu! Sing pesan kai ngelah-ngelah kaki. Jani kena, bangsa palang. Omongkén saja pepek babanang cainé. Isin ungkudan ibuné lah, sendokang wisésan ibuné. Ida kena ibuné, ulih ngarep, ulih duri. Di akasa, di pertiwi, alian coba. Waké sing bakal makirim ngarep ungkudan cainé. Énten baos. Raga. Iya. Walunata Nista. Anak tambaya lawan sirah kaya. Mungkin satu sakti cainé. Kok tak ada mati. Nah, nén, cara anaké sastra, andel tekén sesamukan I Déwa né lah. Jani suba sambungan pancuté. Raga. Ya. Orang satu apa ini? Nggih. Wah, enak itu, mau aku kita mau kita. Wénten. Yén saget mati deh, pasti katuhan. Nggih. Bang ada orang jodoh. Oh, nggih. Yén kasor ati ana patih kanuruhan. Oh, yén suba melané maraga madan kasatriya. Ané patut melané. Oh, kasor di kalang payudan, samaka swarga loka bakal. Nyujur swarga nongos. Aja. Wah, enak itu. Nah, yén di menangé saget dadi kesumbung, yén di jagaté, pang ada nyobiahang jalan, dadi raga ka karang kepatihan. Nggih, bang, yén di jaga karang kepatihan. Ada bang ya? Wah. Lampir, ya, tarik kamu jangan maju, Paman. Wanaspati Raja. Adi apa napa? Kita tan sida papaku sayang Siwa Baru.